สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่วันที่4ของ Thailand HR Day 2021 Virtual Conference ครับสัมมนาใหญ่ปลายปีครบทุกมิติด้าน People Management ครับปีนี้เรามาในธีม 2022 Thailand Future of Workforce The Great Reset Review and Restart ครับงานนี้เป็นงานเดียวครับที่ตอบโจทย์ทุกความท้าทายของการจัดการทั้งธุรกิจองค์กรและคนครับเราจะมาเรียนรู้กันตลอด5วันครับผ่าน35ท็อปิกโดยสปีกเกอร์มากกว่า40ท่านครับและเรียนรู้กันแบบอินเทอร์แอคทีฟผ่าน4เวิร์กช็อปสุดพิเศษครับงานนี้จัดโดยสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยหรือ PMAT นั่นเองครับเหลือเวลาอีก1วันนะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับเราเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่13ถึงวันพรุ่งนี้ครับ17ธันวาคมครับตั้งแต่เวลาประมาณนี้ครับ 8:30 นไปจนถึงประมาณ 16:30 นหรือ 4:00 นประมาณ 4:30 นนั่นเองนะครับแล้วเรายังมีวิดีโอออนดีมานด์นะครับในวันที่18ธันวาคมไปจนถึง31มกราคมเลยนะครับก็ไปดูย้อนหลังกันได้ครับมาเข้าสู่ในงานสัมมนาในวันที่4นี้นะครับสำหรับในวันนี้เราจะมากับทีมRestart People Management in the Next Normal วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกการจัดการคนครบทุกมิติความท้าทายที่รออยู่ในอนาคตครับเราจะมาชวนคุยในประเด็นความท้าทายของ HR ทั่วโลกเลยครับเมื่อรูปแบบการทำงานที่ผสมผสานแบบ Remote Work และแบบ Office Centric กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเราจะมาชวนคุยกันถึงโจทย์สำคัญในประเด็นการจะสร้างความลงตัวของการทำงานการดูแลพนักงานการบริหารจัดการความคาดหวังด้วยการกำหนดนโยบายการให้ค่าตอบแทนการให้สวัสดิการต่างๆนะครับรวมไปถึงการสรรหาว่าจ้างและพัฒนาในบริบทของ Next Normal ครับเราจะมาร่วมวิเคราะห์อนาคตงานด้าน People Management นะครับอะไรบ้างที่กำลังรอพวกเราอยู่นะครับหน้าตาของงานในอนาคตจะเป็นอย่างไรอะไรคือสิ่งที่ควรรู้และอะไรคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังครับเรียกได้ว่าท็อปิกทุกท็อปิกในวันนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยจริงๆครับในครึ่งเช้าเราจะเรียนรู้กัน3ท็อปิกครับในท็อปิกแรกนะครับเราจะไปเรียนรู้กันเรื่องของในหัวข้อ Mastering the Talent Economy Leveraging Talents to Drive Growth and Agility at Scale ครับโดยท่านวิทยากรคุณ Sandeep Choudhary นะครับ Chief Executive Officer จาก PeopleStrong ครับในท็อปิกที่2ครับ2022 Human Capital Trend and Beyond ครับโดยคุณ Adrian Ole นะครับ Executive Director จาก Deloitte นะครับซึ่งใน2ท็อปิกแรกนะครับได้รับเกียรติจากท่านดร.สุรพิษพรหมสิทธิ์นะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์สถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับให้เกียรติเป็นโมดูเลเตอร์ครับส่วนท็อปิกสุดท้ายของครึ่งเช้านี้นะครับ Future of Organization and Talent Post COVID-19 for HR Partner นะครับวิทยากรคือคุณอภิรัตน์หวานชเอมนะครับ Chief Digital Officer SCG CBM นะครับก็รับหน้าที่โมดูเลเตอร์โดยผมเองนะครับลูกกอล์ฟณัฐวุฒิมุ่งธัญญารองผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาองค์กรบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วครับเราไปเรียนรู้กันในหัวข้อแรกนะครับขอส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับท่านดร.นะครับสุรพิษพรหมสิทธิ์ครับเชิญครับสวัสดีครับวันนี้ขอพาทุกท่านนะครับเข้าสู่เซสชั่นอีกหนึ่งเซสชั่นที่น่าสนใจของงานในสัปดาห์นี้นั่นก็คือเรื่องของการที่เรากำลังก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจยุคดิจิทัลแล้วแน่นอนเลยครับเรื่องคนนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องมาดูกันว่าโดยเฉพาะในปีหน้าเรากำลังจะต้องก้าวเข้าสู่การแข่งขันที่มีดิจิทัลมากขึ้นเรื่องของคนเป็นเรื่องที่จะมีวิธีการจัดการอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ CEO ของบริษัทด้านคนชั้นนำนะครับซึ่งอยู่ในประเทศอินเดียนะครับน่าสนใจเป็นกรณีที่เป็นมุมมองที่น่าสนใจจับตามองมากๆขอแนะนำทุกท่านนะครับให้พบกับคุณซันดีฟนะครับซึ่งเป็น CEO ของบริษัท PeopleStrong ในเช้าวันนี้นะครับ Good morning คุณซันดีฟ How are you today? Very well. Thank you for having me over.
Thank you so much for joining the association on our annual seminar. And this is a very important session today that we are going to discuss about future economy and especially talent. And today, from what I have talked to you briefly, I think it is going to be a very good opportunity for us all to hear from you and your perspective, especially on talent and the future of the economy. Swadikar, I'm honored to deliver this keynote at the start of this wonderful conference organized by PMAT. All through the last 18 months, I've participated in several international conferences talking about the new normal, the future of work in the light of the global pandemic. Each time I've made a prophecy or thought we had discovered the reality. I was embarrassed to very quickly correct myself in my subsequent talk. And this has really been the dynamic nature of the events we continue to live through. Hence, as I was getting ready to deliver this keynote at the PMAT and the topic of the HR Day 2021, the Great Reset, Rebuild, and Restart, I decided to only stick to two terms, or rather two phenomenons. One is the talent economics or the talent economy, and the second is the experience economy. Today, if there is one thing that we know of, what is more easily available or accessible to businesses between capital and talent? And we know that the answer for sure is capital. And the second, what is the difference or what's easily replicable between a product or a service and experience? We know it is product. So very clearly, I guess the best of the businesses, the best of the countries and economies today are contesting the war for talent. And they do believe that providing a very distinctive experience is the only way they can enhance their return on investment on that talent. At the turn of the century, Gilmore and Pine coined the term experience economy to explain that the experience is a repository of value that creates a competitive advantage. We saw many brands in the consumer space essentially reach a very, very high tipping point in their trajectory. Let's think about Starbucks. They did not just sell a coffee, but they packaged an experience in a cup. It was like giving people a middle ground between office and home. Think Disney for the experience that consumers, people like you and I, got in the theme parks or retail outlets where they carry out and build a very different world for each one of us. The question that I have for my audience today here at PMAT and in the thriving place of the economy of Thailand is, what is the experience your employees are receiving in your organization? Is that something intentional? Is that something that you're truly proud of? Do you feel that it differentiates you as an employer? Is that something that you've thought of curating differently in this COVID times? And more importantly, because today we are all just sitting and engaging with a very, very distributed workforce. More than a couple of decades down, we have realized what drives organizations is also focused inward, and that is talent. Talent is the only differentiated currency that organizations hold in this global and a very, very flat economic workplace. Talent drives organizations. Talent defines the pace at which you will grow and scale. To bring perspective to how this has changed since 1985, when 32% of the assets that businesses allocated were intangible, today it is as high as 90%. Whether in the pre-COVID era with physical workplaces, to highly virtual organizations during the COVID, to a new normal scenario where organizations are embracing a hybrid work model, talent and their experience has become critical to success for literally every business, whether that is a manufacturing organization or that is a service-oriented organization. Why is all this accentuated in the Asian context?
Firstly, because Asia is the economic center of the world, it will continue to outpace the growth rate in the Western world. And most of that growth is pivoted at and because of the young digital native population that we see all across in the economies of Asia, and especially in Southeast Asia, especially in markets like Thailand. That very vibrant digital native population that I'm talking about serve both as a very large consumer base and a very large talent base, not just for local, but actually for global organizations. Which is why when asked, where are the priorities of HR leaders, talent and their experience came as the top two concerns. HR has the most important role to play in helping this region stay ahead and grab this opportunity to bring more jobs, prosperity to a versatile talent landscape that Thailand holds. There are really three questions at the heart of formulating a talent strategy. And I'm remembered of the wise words from Helen Keller. The only thing worse than being blind is having sight but no vision. Hence, having a talent vision for an enterprise is almost a very critical determinant of your success. Which priority talent programs will you invest in as you progress across the talent economy continuum? What infrastructure is required to support your investments? Most organizations have their HR structures which are still very traditional. They're operating in silos of hiring and onboarding, performance and rewards, learning and development, and so on and so forth. While the critical ask of a business is help me deliver a high-performing workforce. And a very critical ask of an employee is looking for an integrated experience that is very much hyper-localized to what they need to give their discretionary effort. Ladies and gentlemen, I think the word to understand and note is discretionary effort. And that doesn't come easy for every organization. It is a lot more about how we are constantly serving our employees that feel self-motivated to be able to give you that delta 20-25% more than what employees in your competition segment are able to deliver. Also, these are the employees that we're talking to who are outside of our enterprises having a very different experience as a consumer. Imagine how all of us go and shop on Amazon, go and look for learning content to enhance our career and professional development on Coursera. Look at the professional networking that we end up doing on LinkedIn, and so on and so forth. And when they're coming into our workplace, the experience that they are hoping to receive from their employer is no different from what they are essentially getting as a consumer in that very, very open and a vibrant space. This is really where HR technology comes into play by fulfilling the needs and wants of both the parties, the business and the employee. Anything concerning humans is almost impossible to get right the first time. We heard heads of HRs, CEOs, the CIOs, and it's incredibly important that we do bring the CIOs into the party now. And most importantly, the employees. In fact, with most organizations, there isn't any empirical research on what employees are seeking. We spent several years, made many failed experiments, invested millions of hours and capital before we got it ready to have a dialogue with you on talent economy. Ladies and gentlemen, we are extremely proud to present our AI-powered integrated talent management platform to recruit, mentor, retain, and engage a future-ready workforce.
Thank you. Thank you, everyone, for your patience. Thank you for listening in. Thank you for inviting me. Before I leave, I really invite you to scan the QR code in front of you and take a quick talent management maturity assessment for your enterprises. And you will receive a complimentary benchmarking report across 350 plus enterprises across Asia Pacific. Thank you so much. And I look forward to being a part of this great conference. ครับมั่นใจว่าหลายคนพอฟังได้รับฟังการบรรยายในเช้าวันนี้นะครับก็จะได้ฟังคำว่า experience ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจยุคใหม่คนของเรานะครับโดยตัวพวกเราทุกคนก็ใช้โซเชียลมีเดียใช้ดิจิทัลกันอย่างมากมายเนี่ยความคุ้นชินตรงนี้ทำให้องค์กรต้องกลับมาทบทวนนะครับก็เป็นจุดหลักที่ท่าน CEO เมื่อสักครู่ก็ได้กล่าวว่าพอ experience ของเราทุกคนเนี่ยเปลี่ยนไปเราก็ย่อมมีความคาดหวังต่อองค์กรนะครับว่าจะดูแลพวกเราเนี่ยว่าเข้าใจเราว่าเรามีความเปลี่ยนไปแล้วนะเราใช้โซเชียลมากขึ้นเรามีดิจิทัลมากขึ้นการพูดคุยกันในองค์กรหรือการทำงานกันในองค์กรเนี่ยเรื่องดิจิทัลก็คงต้องเข้ามามีบทบาทมากกว่าเดิมนะครับแล้วโดยเฉพาะจะทำให้คนที่เก่งและคนที่มีศักยภาพอยู่กับเราเนี่ยลักษณะของการดูแลก็คงต้องมีความพิเศษหรือมีความเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อกี้หลายท่านถ้าหากได้สแกน QR code แล้วก็ลองเข้าไปทำตัวแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีการวัดระดับนะครับว่าองค์กรของเราเนี่ยมีความพร้อมหรือว่ามีลักษณะในการดูแลของคนเก่งเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราจะมีการถามตอบเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะครับว่าในปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้เรื่องใหม่ๆที่กำลังจะมาไม่ว่าจะเป็นถ้าหากยุคสมัยเปลี่ยนไปในเรื่องของดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยมุมมองของท่าน CEO เมื่อสักครู่นี้ว่าการที่จะพูดถึงว่าพอ experience มากขึ้นองค์กรก็ต้องมี experience ให้กับคนของเรามากกว่าเดิมนี้การคิดหรือการดำเนินการควรต้องมีวิธีอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวจะถามตอบพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ So we are going into the Q&A session and thank you so much for the CEO Sandeep in your very kind discussion to us about the near future and the possibility of using a lot of digital platform to help the organization to be able to serve the employees better. One thing about the discussion now is we're going to go into the year 2022, and it is a very what shall I say? I mean, few days to go, right? So, in your idea as a CEO, and you are doing a lot of things with talent and with human resources industry and economy. What are the top concerns for the enterprises in your idea? Thank you, Dr. Surapit, for that leading question. We as PeopleStrong, we've set up a customer advisory board that constitutes of some very senior HR and business leaders across all of the markets of Asia Pacific that we serve. While they provide us great amount of inputs into our technology that finally has to be deployed to serve their organizations, we also from time to time do end up taking an opportunity to understand what their talent management requirements are and take a bit of a future forward look on how that is likely to emerge over the next 12 to 18 months. The three core elements that have actually been reiterated by several of them has actually been around the first element is how does HR hold and deliver to an organizational culture in the new normal where the workforce and workplace is getting redefined. The second element is how does HR and business review talent basis data? So how do we bring in more data into people-driven decisions and absolutely eliminate any individual bias? And lastly, which I think is easy to say, but very, very difficult to get your arms around, is the entire component of change management. And there is just dramatic amount of change that you have to grapple with in your business model, in your workflow model, because of the changing definition of workforce and workplace, and then be able to create an intersection with a very strong deployment of technology that can fundamentally bring in the business and the employee needs at a point of confluence. These are among many that has gotten reiterated by HR and business leaders
in my experience, would actually be the top three. Oh, thank you very much. May I quickly translate to the audience? So จริงๆต้องบอกว่าที่เมื่อกี้ทางคุณซันดี้พูดนะครับก็จะเป็นเน้นว่าในปี 2022 เนี่ย3ประเด็นหลักที่สำคัญนี่มีอะไรบ้างซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคุณซันดี้เนี่ยทำงานกับ HR เนี่ยในเอเชียแปซิฟิกหลายประเทศแล้วก็มีความเข้าใจเก็บข้อมูลมาโดยตลอดตั้งแต่ในอดีตเนี่ยก็พอจะมองเห็นทิศทางในอนาคตได้ว่าจริงๆแล้ว3ข้อที่จะเป็น3ข้อที่สำคัญนะครับอันดับแรกเลยก็คือว่า HR จะมีวิธีในการมองเรื่อง new normal กับโดยเฉพาะเรื่อง new workplace หรือแม้กระทั่งว่ามีการ redefine ลักษณะรูปแบบของการทำงานแบบใหม่ในปีหน้านี้ตรงนี้ HR จะมีมุมมองในลักษณะอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างนะครับก็หลายคนก็คงจะต้องปรับตัวแล้วก็ CEO หรือความคาดหวังขององค์กรก็ต้องมีคนมาถามเรานั่นแหละว่ากลับมาทำงานแล้วหรือถ้าจะไม่กลับหรือถ้าจะอยู่ไฮบริดหรือจะไปนี้ต่อไปลักษณะการทำงานจะต้องเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คงเป็นข้อที่1ข้อที่2ก็คือการบริหารคนจะเอาข้อมูลมาใช้ในทุกรอยต่อได้อย่างไรจะไม่ลืมใครไว้ข้างหลังเลยนะครับหรือว่าจะทำให้เราสามารถมองภาพของคนเนี่ยทั้งในมองภาพรวมหรือมองในภาพของแต่ละคนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คงจะต้องมีระบบของการใช้ข้อมูลที่ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายแน่นอนครับในปีหน้าสิ่งที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้3 คำนะครับที่คุณซันดี้พูดก็คือว่า workflow workforce workplace นะครับ3 คำนี้ก็คงต้องมา connect แล้วก็ต้องมาพิจารณาร่วมกันว่าถ้าหากเราจะก้าวไปสู่ในการปรับเปลี่ยนที่แท้จริงเนี่ย HR ซึ่งต้องเป็นพาร์ทเนอร์กับองค์กรก็คงต้องช่วยในการมอง3ส่วนนี้ซึ่งจากทั้งโควิดเองทั้งจากดิจิทัลเองก็จะมีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน3ส่วนนี้ค่อนข้างมากในปีหน้านั่นเองนะครับ and to the second question Mr. Sandeep about of course we're still talking about a very near future of next year in your idea who needs to reinvent the most and of course and to be ready for the new way of work and of course the leaders themselves in your idea reinventing for the next year what are some key issues so who needs to reinvent the most let me just give you a very quick response to that we all understand that culture reflects the personalities of the top leaders in any organization so if a company wants to reinvent itself to be an agile organization and stay ahead of the curve, it's leadership that must embrace these values the first. It's usually tough for leadership to show resilience. Employees normally across the world, and especially in a very young workforce that we're dealing with in Asia Pacific, employees are probably one of the most resilient, while the leadership usually struggles with that. In places, Dr. Surapit, where we've delivered tremendous amount of success in delivering HR digital transformation, the organization, the likes of Minor, TrueCorp, Thyri, etc., it has really been the resilience of the leadership that has stood out as pivotal in setting or rather resetting their talent vision. So very clearly for us, it would essentially be the commitment, the resilience of the leadership, because we are already seeing signs where organizations, even after 18 months of the pandemic, are very quick to go back to their older ways of working and functioning. And that might just be the reason why they would see a very quick struggle in delivering to exactly what they have to deliver back to the consumers as well as to the employees. I see. So I mean, in your idea, you think a leader needs to be very, I mean, what shall I say? Have a very committed kind of a change management perspective, right? And to be able to have that commitment, the leader himself or herself needs to have this resilient quality. And that is something that I think from what you just discussed in the next year, this will be the key skill that what everyone is looking for. Absolutely. It has to be driven from the top. It's going to be significantly easier. It cannot be a bottom-up approach. It has to be a top-down approach. It has to be a top-down. And that brings us to a very important task about talent acquisition, talent development, having the right process, system, or even digital platform to be able to manage the right talent, isn't it? Because talent who are going to be the top leaders are going to be the one who are going to determine the future of the organization.
what is your view on this? So, as I said, there are HR policies or there are workplace policies and processes. There is leadership behavior, and then there is infrastructure. In today's day and age, when you don't really have a physical office infrastructure because of a very distributed and a hybrid workforce that you're essentially managing, that infrastructure from a brick and mortar essentially translates into a technology infrastructure. When you're specifically, Dr. Surapet, talking about talent acquisition, you want to be able to, again, eliminate human bias to a very, very great extent, right from the sourcing to the artificial intelligence-based matchmaking of candidates to the skill profiles. Is that all sitting on a skill cloud, or is that all sitting in a manner where the data cannot essentially be integrated for you to take the best decision of who will succeed working in your context? It's important to have that evaluation done, and technology plays a very, very critical role in bringing some very disparate data points on an individual together for you to make the right technical as well as behavioral assessment on your candidates. Because chances are the most qualified people will fail in your culture if they've not been tested for their fitment into your context. And businesses almost in this talent economy will have very little margins of error to go back and undo their decisions on talent, because that is the lead time that you're essentially giving ahead to your competitors. Oh, very interesting view. Let me have a quick translation, please. ก็ในคำถามที่สองนะครับก็ได้ถามว่าแล้วในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงมาว่ามีตั้ง3ด้านที่สำคัญเนี่ยแล้วพอในปีหน้าในบรรดาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไม่ว่าจะบอกว่า HR ต้องช่วยในการเปลี่ยนแปลงมากๆหรือว่าจริงๆแล้วเราต้องเอา data มาใช้ในการบริหารจัดการคนเก่งให้มากขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นว่าworkforce ที่มันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยHR ต้องเข้ามามีบทบาทแล้วคนก็คาดหวังเหลือเกินว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยพอมาถามว่าจริงๆแล้วปีหน้าแล้วใครบ้างล่ะที่ต้องเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้แล้วใครบ้างที่น่าจะต้องเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับจริงๆแล้วคุณซันดีฟให้ข้อคิดมา2ข้อที่น่าสนใจอันดับที่1ก็คือก่อนที่จะพูดถึงใครทั้งหมดตัวลีดเดอร์อันดับ1เลยเนี่ยคงจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านแล้วก็เปลี่ยนแปลงมากเมื่อกี้ก็คุณซันดีฟซึ่งมีประสบการณ์เนี่ยทำงานมาแล้วก็เขาได้ให้คำปรึกษากับหน่วยงานในหลายๆที่หลายประเทศนี่ก็บอกเลยว่าในระยะ18เดือนเนี่ยเวลาที่ผู้บริหารหรือเบอร์1เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีความพร้อมหรือมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายหรือไม่มีเขาเรียกว่าทักษะในการที่จะรักษาการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยหลายหน่วยงานหรือหลายองค์กรเนี่ยก็อาจจะกลับมาทำงานแบบเดิมทั้งที่จริงๆนั้นในช่วงโควิดหรือในช่วงที่มีปัญหาเนี่ยก็ได้พยายามเปลี่ยนผ่านไปเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยแต่ปรากฏพอถึงเวลาปุ๊บเมื่อเหตุการณ์กลับมาสู่ปกติใกล้ปกติต้องกลับมาทำอะไรคล้ายๆเดิมก็โมเมนตัมที่มันเปลี่ยนแปลงก็หายไปเนี่ยก็อาจจะกลับมาทำอะไรคล้ายๆเดิมซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากเนี่ยดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้อง reinvent หรือต้องมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนอย่างมากในปีหน้าจะต้องกลับมาทบทวนตัวผู้นำนะครับว่ามีความพร้อมมีทักษะในการจะรักษาในเรื่องของโมเมนตัมของการเปลี่ยนแปลงทำให้การเปลี่ยนแปลงที่บางที่เริ่มต้นแล้วไปต่อได้หรือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะดีขึ้นแล้วไปต่อได้หรือสิ่งที่มันไม่โอเคจะปรับยังไงเนี่ยก็คงเป็นจุดที่อันดับ1ที่คงต้องกลับมาดูว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นอันดับแรกอันดับที่2ก็คือเรื่องคนเก่งนะครับเรื่องคนเก่งหรือ talent ก็ยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญแต่สิ่งที่เมื่อกี้คุณซันดีพูดก็คือหลายๆอย่างในการเปลี่ยนแปลงต้อง top down talent อย่าหวังว่าน้องที่เข้ามาแล้วเขาจะไปต่อได้ด้วยตัวเขาเองนั้นก็คือเป็นแค่ quality ในส่วนหนึ่งเนี่ยนโยบายวิธีการสร้างบรรยากาศจากท็อปก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้เดิมนะครับดังนั้นเวลาที่เรากำลังจะมองในมุมมองขององค์กรที่จะต้องreinvent ในปีต่อไปนี้โดยเฉพาะในปีหน้านี้คุณซานดีก็ให้มุมมองที่ชัดเจนมากๆว่า talent ก็คงต้องดูแลแต่การจะให้ดูว่า talent เหมาะไม่เหมาะนั้นการวัดหรือการวิเคราะห์โดยเฉพาะดูว่าเขาฟิตหรือไม่ฟิตกับสิ่งที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คงเป็นจุดที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมี talent ที่เราคิดว่าเขาโอเคในมือเขาพอจะไปต่อกับเราได้แต่ในชีวิตจริงเนี่ยพอในปีต่อไปนี้เราอาจจะไดนามิกกว่าเดิมหรือสิ่งที่เราจะทำนั้นมันอาจจะมีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนกว่าเดิมเนี่ย
ในการที่จะวัดคนตั้งแต่ต้นว่าเขาฟิตกับเราหรือเปล่าเครื่องมืออุปกรณ์วิธีคิดตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะอย่างเมื่อกี้ที่เราได้เห็นใน presentation ของคุณซานดีฟว่าจริงๆการจะหาคนเก่งขึ้นมาสักคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะต้องมี process ต้องมีแพลตฟอร์มต้องมีดิจิทัลโดยเฉพาะถ้ามีระบบเข้ามาช่วยก็จะทำให้ระบบตรงนี้หรือมุมมองตรงนี้ที่ HR ช่วยองค์กรเนี่ยก็จะเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Towards the last question, Mr. Sandeep, about the emerging talent economy, how can organizations like, all of us, especially in Asia Pacific, reset, restart, rebuild, so that our talent practices can recover from COVID, and especially to be able to have this agility character, which will lead us all, to be resilient enough for, the new economy, especially soon to be after post-COVID. No, clearly, it's important for us to realize that COVID has been a reality. It's been a universal reality for every nation, every economy, every society, every company, and every individual around the world. But yet in every sector, every industry segment, it is not hard for us to point out those breakout businesses. Now, these breakout businesses were essentially the ones who were very, very agile in creating a HR framework, in creating a talent framework to essentially be able to deliver in moments of adversity. These were the organizations who were very quick to go back and reset first the talent agenda. And they were the ones who were committed onto the talent strategy for the long term and not just for the downturn. So just how they've been able to manage to that has given them a significant head start as they've seen businesses and economies come back to the start line. So we do believe in our experience of having written in over 100 digital transformation journeys in the space of talent just in the last 1 year, these have been the organizations that have led by keeping employee at the center of their transformation. They've been able to engage with a workforce which was not falling into the traditional definition. They've been able to collaborate and create that accountability with their workforce when they were not coming into one office, checking in at 9 a.m. and checking out at 6 p.m. And a lot, or rather all of this was done how technology was provided by HR and by business leaders to create that accountability, to create that very, very empowering culture and hold the employees a lot more accountable to deliver to that mission of those enterprises. Rather than immediately get into elements around cost cutting, which was important, but they figured out that there were a lot many areas in an organization where they could optimize or rationalize costs, while there was an area where they essentially had to go and up their spending limits because they were very inadequate from a technology infrastructure standpoint. You're on mute, Dr. Sorry. Rapid. In case we have found talents and they have inadequate skill in many ways. In your idea, because skill develop, now organization move very quickly and we probably want dynamic skill now and then. And some people who already have some skill for now, maybe not sufficient for the near future. In your view, how would we go around this kind of scenario? Dr. Surapit, the fact of the matter is that any skill set that we have, the one that you or I have, will have a maximum shelf life of 3 to 4 years. So I do believe on the skill standpoint, it's not about only reskilling. It is actually about constantly moving forward and understanding what skills would be required in the future. There has just been so much of unused muscle that each one of us have found in the last 18 months. But clearly organizations that have been able to create a very agile capability framework in the center of how they define the talent vision, and then be able to link
their talent acquisition, to their learning agenda, to the how they really want to be able to measure for performance and potential, and leading into succession planning and so on and so forth. That's the only way they've essentially been able to stay ahead. It's not about knowing what the future is, because I don't know if there is any economist or a pundit that can show us what the future holds for us. But I guess having that very agile framework in your enterprise that constantly gets you to change even something that you decided in the morning, and more importantly, gets you to execute on that, I guess is the only differentiating factor between organizations who will make it and the ones who would struggle with it. Right. And to the last question, organization with a platform like PeopleStrong, an organization which hasn't started using any kind of digital platform to have the digital experience with the employees, what will be the key difference? And why do you think some of us need to move forward to consider having more platform or a digital aspect into our HR practice? There have really been three reasons why organizations have actually reevaluated their HR technology landscape. One is they figured out in this pandemic that they were sitting on a very, very distributed HR technology landscape that really did not bring in an integration for the business and integration for an employee, and was costing them a lot more. So it was not just about rationalizing the cost, but it was a lot more about consolidation and bringing everything into one comprehensive PeopleStrong. That's been, I guess, the reality with majority of the organizations, where we've essentially replaced over 4 to 5 different technologies, ranging from payroll to recruitment to talent management, with one comprehensive PeopleStrong. The second element is business leaders have always been asking for data to drive their talent decisions. So talent analytics that is essentially able to pull data from different parts of the data that we have on an individual when he or she was hired into the firm, to the data that we understand from the learning platform that we have, the data that we essentially are constantly assessing in our different performance conversations, and so on and so forth. Imagine at a click of a button as a business leader, if you know who are the people who are interested and ready now to take my future roles in my organization. At a click of a button. Now, for that to happen, you need to have different data points to come together to help you make that decision. Imagine that now for an employee who is, let's say, in a bank, aspiring to be the head of international banking. At a click of a button can essentially understand what's the gap between my current versus my desired competence to essentially be able to fulfill that role requirement. Who are the other people in my enterprise who've made that journey so far? What kind of learning content will help me the most? And what should be ideally a time frame for me to be able to bridge this gap? So at a very different level, our talent operating system is trying to make businesses take faster and accurate decisions driven by data and not by personal judgment. And for an employee to almost get a one-on-one mentoring on how he or she could essentially shape their career in that company. Wow, very wonderful. And after we have scanned, say, for example, the PeopleStrong to see our talent maturity kind of model, do you think we could propose to our CEO on the way we could go forward with the system? Absolutely. The reason it is not about our technology, it is not about our product, it's not about our features and functionalities. It is actually all about your business, your culture, and your employees. And we do believe that our endeavor is to position our technology in your context as a solution and not just as a product. So I fundamentally believe technology cannot just be bought and sold on its features and functionalities. It needs to be sold. Is it helping you solve the core business issue that you are looking to solve
as you look at growth, reach, and scale in your enterprise. And I think that's really how we've gone ahead working with many companies and many Thai companies in leading their HR digital transformation agenda. Thank you so much. Let me have a quick recap.ก็คือเมื่อกี้ที่ทางคุณซานดีฟเล่าเขามีประโยชน์มากๆเลยนะครับที่บอกว่าจริงๆทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากผลสำรวจแล้วคุณซานดีฟพบว่าถ้าหากเอาเรื่องของคนเนี่ยไปอยู่ตรงกลางของการเปลี่ยนแปลงเนาะไม่ใช่ว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรแล้วเอาคนตามไปเปลี่ยนเนี่ยก็จะทำให้ผลออกมาเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นจากการทำงานกับหลายหน่วยงานเนี่ยก็มองว่าหากจะมีการจะมีเรื่องของการ transform เนี่ยถ้าหากเรารู้ว่าใครจะช่วยเราได้และเราเข้าใจว่าเราจะให้เขาช่วยเราอย่างไรและเรามีวิธีในการจะ support คนเหล่านี้อย่างเป็นระบบเนี่ยนะครับก็คือการมีวิธีการดูแล challenge ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบอย่างดีเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จได้มากกว่าหลายหน่วยงานอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เมื่อสักครู่คุณซานดีฟได้พูดให้พวกเราฟังนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็มากๆเลยก็คือว่าแล้วทำไมเวลาที่เราบอกว่าเราจะต้องการมีความสำเร็จในการจะเปลี่ยนผ่านในปีหน้าหรือว่าในการบริหารองค์กรในปีหน้าอะไรเป็นเขาเรียกว่าเรื่องสำคัญบ้างเนี่ยสิ่งหนึ่งก็เมื่อกี้คุณซานดีฟก็พูดเลยบอกว่าเพราะระบบ HR ส่วนใหญ่จะไซโลถูกไหมฮะแล้วพอเวลาเราต้องการโซลูชันเราต้องการคำตอบอะไรสักอย่างเนี่ยต้องไปตามหาจากหลายจุดมากเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นปัญหาแรกที่เราทุกคนพบเนี่ยจะมีวิธีอะไรบ้างที่เราจะสามารถเข้าสู่การทำแพลตฟอร์มที่เอาข้อมูลทุกอย่างมาเรียงร้อยกันได้แล้วในเวลาเดียวกันถ้าหากเราต้องการที่จะได้ข้อมูลเนี่ยผู้นำหรือผู้บริหารหรือ CEO อยากจะรู้ว่าใครนะที่จะช่วยเราแก้ปัญหานี้เวลาที่เรามีโปรเจกต์นี้หรือเวลาที่เรามีเรื่องใหม่ๆที่เราต้องการการตัดสินใจแล้วมีคนจะเอาข้อมูลดีๆมาให้เราช่วยประกอบการตัดสินใจได้เนี่ยเขาสามารถจะต้องหาคนนี้ได้เนี่ยวิธีการคือต้องเข้าระบบแล้วดูได้ภายใน1บัตทอนก็คือ1คลิกก็ต้องสามารถเรียงลำดับหาข้อมูลซึ่งในชีวิตจริงฟังดูเหมือนง่ายแต่เราชาว HR ก็จะรู้ว่าการจะได้ข้อมูลอย่างนี้มันมาจากแบบประเมินซึ่งอาจจะอยู่จากฝ่ายนั้นคนนี้วาระนั้นวาระนี้การที่น้องคนนี้หรือใครสักคนได้เคยไปทำโปรเจกต์มีพอร์ตโฟลิโออยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งเป็นต้นเนี่ยท่านการรวบตึงข้อมูลพวกนี้ให้ CEO โดยที่มีระบบย่อมจะทำให้ CEO หรือผู้บริหารหรือองค์กรที่ตัดสินใจได้ดีกว่านะมัน HR ก็เลยเหมือนกับการที่มี talent ซึ่งไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนว่าขึ้นทะเบียนไว้ทำทำเนียบไว้เตรียมจะไปต่อแต่เหมือนกับการมีปัญหาปุ๊บควานหาถูกที่ถูกเวลาเร็วขึ้นเนี่ยก็เป็นปฏิเสธไม่ได้ว่าก็จำเป็นต้องมีระบบเนี่ยมาช่วยให้ตรงนี้สามารถทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเองแต่สิ่งสุดท้ายที่คุณซานดีฝากไว้เมื่อสักครู่แล้วก็อาจารย์ชอบมากเลยนะครับว่าการที่เราอยู่ในองค์กรแล้วเรามีระบบที่เราสามารถจะมาดูแลตัวเราได้ในฐานะคนหนึ่งเนี่ยว่าเรามีจุดอ่อนหรือเราต้องการพัฒนาอะไรหรือทุกวันนี้เราตอบโจทย์สิ่งที่องค์กรต้องการมากน้อยขนาดไหนหรือเราพร้อมจะมูฟไปองค์กรมันมีแกลบตรงไหนบ้างก็คิดว่าเป็นจุดที่ถ้า employee เขามีสกิลที่เขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มีข้อมูลดีๆแบบนี้ก็คงจะทำให้เราต่างคนต่างช่วยกันทั้งคนละไม้คนละมือพัฒนาแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสู้รบกับปีหน้าได้อย่างดีนะครับในวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางสมาคมต้องขอบคุณทาง CEO ของ PeopleStrong คุณจันดีนะครับที่ได้มาแชร์มุมมองวิสัยทัศน์ดีๆให้กับพวกเรานะครับ So in this regard, on behalf of the PMAT Association, we'd like to thank Kun Sandeep, CEO of PeopleStrong, in sharing a very important vision for us to move forward to 2022. Thank you very much. Thank you. I really am honored to be here, and I wish PMAT and this great conference all the success. Thank you.